Selamat pagi Ibu. Dengan Ibu siapa? Devi. Saya cek dulu gelang pasiennya ya Bu. Oh iya benar, dengan Ibu Devi. Perkenalkan ya Bu, saya Cynthia. Di sini saya yang bertugas dari jam 8 sampai jam 5 sore ya Bu. Di sini saya akan membantu Ibu untuk mengeluarkan dahak ya, karena Ibu kan dahaknya susah keluar. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Oke Ibu, saya minta tolong Ibu untuk duduk sebentar ya, saya bantu. Saya bantu ya Bu. Ini ada bantal, nanti Ibu beluk ya, relax aja ya Bu. Saya izin cuci tangan dulu ya Bu. Sambung lagi. Baik Bapak, apakah setelah saya melakukan tindakan, apakah Bapak menjadi lebih baik? Permisi ya Bu. Bila ada yang dibutuhkan, Bapak bisa memanggil perawat. Mungkin dari pihak keluarga Bapak bisa memanggil perawat di ruang perawat ya Pak. Begitu Pak, saya permisi dulu ya. Selamat pagi Pak. Dan ini ada sekarang ya Bu, fungsinya untuk menampung dahak Ibu. Cara bukanya seperti ini ya. Dari keluarga atau Bapak, apakah Bapak sudah bersedia? Saya contohin ya Bu cara batuknya. Pertama kan tarik nafas ya Bu, tarik nafas. Dahulu ya Bapak. 1, 2, 3, keluarkan lewat mulut, hitung 1, 2, 3. Terus sebanyak 2 kali. Yang terakhir kayak gini Bu. Tarik nafas, hitung 1, 2, 3, keluarkan lewat mulut, hitung 1, 2, 3 ya. Terus sambil batuk kayak gini. Kayak gitu ya Bu, batuk supaya dahaknya itu keluar. Coba Ibu praktekin ya. Tarik nafas Ibu. 1, 2, 3, keluarkan dulu lewat mulut. 1, 2, 3. Tarik nafas lagi Ibu. 1, 2, 3, keluarkan lewat mulut dulu. 1, 2, 3. Dan ini yang terakhir ya Bu, batuk ya. Tarik nafas lagi Ibu. 1, 2, 3, keluarkan Ibu. 1, 2, 3. Iya, permisi ya Ibu, saya ambil dulu adiknya. Gimana Ibu, apakah sudah lega? Sudah. Alhamdulillah ya Bu, sudah lega. Nanti saya akan kesini lagi untuk melakukan fisioterapi dada. Apakah ada yang ditanyakan Ibu? Jika tidak, nanti kalau ada apa-apa, Ibu silakan pencet tombol merah ya Bu yang ada di samping ini. Iya. Saya pamit dulu ya Bu, semoga lekas sembuh. Iya, Sus. Ya, saya pamit dulu ya Bu. Ada apa ini? Sampai ketemu nanti ya Bu. Halo Ibu, kita ketemu lagi ya. Masih ingat saya nggak? Iya. Seperti yang tadi saya bilang ya Bu, saya kesini untuk melakukan fisioterapi dada. Jadi nanti Ibu tinggal mengikuti instruksi saya saja ya. Setelah saya periksa, ternyata lendirnya itu berada di sebelah kiri kanan
di sebelah kiri atas paru-paru ibu ya. Jadi nanti ibu, saya minta tolong nanti sebentar ibu. Saya minta tolong ibu tiduran lagi ya. Tiduran saya bantu ya. Nah ini gulingnya, guling apa ini bantal ya? Bantalnya bisa dipeluk ya, tangannya ke atas, ke belakang ya. Ini dipeluk ibu. Nah seperti itu. Nyaman ya bu? Nyaman. Saya lakukan ya bu. Permisi ya ibu. Kayaknya karena air Oh iya, habis. oh iya Pak. Baik Bapak, saya akan kembali ke sini pada jam sekian untuk melakukan Ibu sekarang bisa tarik nafas. Bisa dikeluarkan lewat mulut ya bu. Tarik nafas ibu. Keluarkan. yuk, take on. Tarik nafas ibu. Keluarkan ya. Seperti itu ya bu. Lebih baik bersihkan ya. Gitu. Terus apa apa? Baik kalau gitu. Sudah selesai ya ibu. Ibu bisa berlari kembali. Aku tahu. Berapa sih itu? Tapi mau berapa lagi? Mau berapa? Saya bantu ya, ibu. Aku kalau gitu. Sudah selesai ya bu. Bagaimana rasanya lebih baik? Iya. Kalau gitu saya pamit pergi dulu ya. Bu. Nanti kalau ada apa-apa ibu silakan Kalau bisa kita telepon ya tugas seperti biasa. Saya pamit dulu. Semoga ibu lekas sembuh ya. Bu. Ya semisal berarti kan kakak waktu berarti berarti. Anu, makanan enggak ya, berarti kan sih diganti kan pas PPT kalau anu